Meindio busnes blwyddyn 2 ysgol Penalltau. Cynnwysau Corachod. Ei thema oedd gleini a trwchod. Felly penderfynodd creu busnes cynnwyllau Nadolig. Addurno cynnwysau. Addurno'r gwydr i'r canhwyllau, gyda pennau a cyllid. Wedyn pacio nhw a ofalus. Amser a brofi creu canhwyllau. Roedd yn ddiddorol ac yn hwylus. Ond yn rybrydus. Amser creu hysbyseb mwyn rhannu y negeseuon pwysig ein busnes. Dewch i prynu y cynnwyllau Nadolig. Mae fe'n yn cynnwyllau eco. Byddwn ni wedi ailgylchu'r coir. Bagau eu tagiau ei ailgylchu a aildefnyddio. Ond 1 am 5 pint a 2 am 8 pint. Dewch i brynu cyn bod i redeg mas. Wedi hysbyseb. A'i ffurflen archedu adrodd gyda bob brian. Gwertha pob cynnwys a gwneud dros 60 pint o elw llwyfant mawr. Cael llawer o hwyl y dechrau wedyn y busnes. Diolch am weld!